Chotolengri Police Patrol Post ahem kimi kangpu. Chinthong Ronghang English School apaisong asai ke-oi. Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along sai kampho apharman krongsai kepi. Kardom, neli Karbi Abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Paipai niphai 20 arni, porphai 11 apor pen number 21 Borjan constituency angkang arlo Chotolengri Police Patrol Post ahem kimi MLA Doctor Numal Momin arideng pen ingpupon. Mei along alohi sarpo aman pen Bokajan MLA Doctor Numal Momin, Karbi Anglong SP Doctor G V Shiva Prasad, Additional SP Pratik Thube, Pushparaj Singh IPS, SDPO Bokajan, Officer in Charge Dillai Police Station, Badri Prasad Baruati, Borjan MAC Longki Timung, Rong Asar Hemari Killing, VDP President Joysing Timung lapen penang an kethe keding lapen police asaiphu atum chetongdun. Labangso amei along kenangsot Longpho Patrol Post chiklo ejun angbong ingpuponpo pusi Karbi Anglong Superintendent of Police ahin pen ningjepon. Lapen bangso amei ardi dojot pen pejutpon. আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ S P ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আমাৰ চোটলেংৰিত police petrol post এখন আজি আৰম্ভ হ'ল আৰু ইয়াতে 15গৰাকীকে আমাৰ পুলিচ বিষয়াৰ লগতে থাকিব। আৰু এই অঞ্চলটোত আমি ৰাইজৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে এটা ঐতিহাসিক পদক্ষেপ বুলি আমি ভাবোঁ আৰু অনাগত দিনবিলাকত ইয়াৰ দ্বাৰা আমাৰ অঞ্চলটোত তো আমি প্ৰায় 15 লোকেশ্যনছটো আমি আইডেণ্টিফাই কৰিছোঁ, তাত তেনেকুৱা পুলিচ এষ্টাব্লিছমেণ্ট দৰকাৰটো আছে। এই 15 ভিতৰত আমাৰ লগত ইমান ৰিচ'ৰ্চেছ নাই। চ' প্ৰথমটো কোনটো কৰিব পাৰোঁ? তো আৰু 15 ভিতৰত আমি ফাইনেলি ফাইভটো ফাইনেল কৰিছোঁ। এইটো আজিতো প্ৰথম আৰম্ভ কৰিছোঁ আমি, এইটো চোটলেংৰি আণ্ডাৰ দিল্লাই পুলিচ। সোনকালে প্ৰায় এক মাহ ভিতৰতে এই total all five petrol post এইটো ষ্টাৰ্ট হৈ যাব। Dengaon along Chinthong Ronghang English School apaisong kedamtang 2013 aningkan selam pontanglo. Bonsitame contractor atum pen ninghang aling sai keklem ponthap ajok labangso apaisong kedamtang ningkan hini plengple angkosi inglem railo pusi rat atum pen Dengaon KAT News apherangke Robin Bey aphan birta pachinipon. Labangso apaisong kangraipon ajok Chinthong Ronghang English School along kepaklarji aphan sai katora angring thetanlo. Lasi labangso apaisong mesen pen kaselam ponthuji aphan sai dengpon serak nangpo pusi rat atum pen contractors aphan birta pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council pen Paipai niphai 20 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along sai kampho PWD, Forest, Irrigation, PHE lapen Water Resources sai kam apharman review mate krungsai amei pidopon. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang chepahemphupon krungsai amei along Council asarku arum along kedo sai kampho PWD, Forest, Irrigation, PHE lapen Water Resources keklem kedam kemeji aphan krungsai along ardi pidam. Sai kampho akam amo ingkrung ingsai dam pen sai kampho asaiphu lapen chokomar aphan sai kam amo kapaplengji aphan mephu anghoi pen CEM Ronghang mei along ningje. আৰু একেবাৰে যদি দায়িত্ব দিয়াৰ পিছত যদি পালন নকৰে, সেইটো ৰিলিজো কৰিম, লগে লগে আমি ছাছপেনশ্যনৰ অৰ্ডাৰত দি পঠাম। ডিউটি যদি নামানে, আপোনাৰ যদি আমি যিটো ডিচিশ্যন যদি আপোনালোকে যদি নামানে, বেয়া পাব নালাগে, আপোনালোকক ৰিলিজো কৰি দিম আৰু লগতে আপোনালোকৰ ছাছপেনশ্যনৰ অৰ্ডাৰটো আমি ইয়াৰ পৰা পঠাই দিম। Saiphu lapen chokomar aphan methang akam cheklem pameme pulote ingsaiji puta CEM ningjethu. Ardi doklong amei along sai kampho IEM pen chenglok Principal Secretary Joyshree Dolagapu, sai kam a Secretary, sai kam saiphu anparta chokomar atum chetongdun rinti. আমি কাম কৰিলে তলত লেভেলৰ আমি ছাপোৰ্ট দিব লাগে। প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী অকলে কাম কৰিব নোৱাৰে, চিফ মিনিষ্টাৰ অকলে কাম কৰিব নোৱাৰে, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ অকলে কাম কৰিব নোৱাৰে, সকলোৱে ছাপোৰ্ট দিব লাগে। গতিকে আমি এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙতে চেঞ্জ যদি আনে, কাৰ্বি আংলং যদি পৰিৱৰ্তন যদি আনে, আমি সকলো লগত লৈহে আমি কাম কৰিব লাগে। সেইটো লৈ আমি তলত লেভেল যিবিলাকৰ জে ই লেভেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিট অফিচাৰ লেভেলৰ পৰা up to officers, chief, additional chief ইঞ্জিনিয়াৰলৈকে আমি প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী লেভেলত আমি পাতিছোঁ। Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sene. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Opening shortly. A school for playgroup to class 4. Facilities: big and clean classroom, trained and friendly teachers, playway method, creative activities, audio visual, aided teaching, drill, dance and origami. Child development and education. Learning process with parents as partner. St. Anthony's English School, Lower Dillaji, Birla, Diphu 782460, Karbi Anglong. Contact 9859609475, 7002770959, 9957607561. Email stanthonyschool@yahoo.com. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flask, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronala, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo abhi puthot birta along vangthulo. Greater Hanjanglangso Inter Club Football League Paipai niphai 20 arni kepathu pon along Hanjanglangso Sport Association atum pen chepatirpi pen Hanjanglangso pathu aklam along kepathu kepathu pon abirta KAT News apherangke Bokajan pen birta nangpale. Paipai niphai 20 arni kapathu ke first match Thong Nokbe Youth Club pen Telangam Youth Club atum angbongsi pathu ponlo. Telangam Youth Club atum kethek munak ajok Telangam Youth Club goal pho lapen Thong Nokbe Youth Club atum goal isi. Second match along Rising Youth Club goal phli lapen Jirsong Youth Club goal phli chepithusi draw detlo. First match kapathu Rising Youth Club goal isi lapen Hanjanglangso Youth Club goal kethom. Second match along Prince Club Kathalguri atum goal phli lapen Highlander Youth Club atum nil. Bokajan Pranabananda Seva Kendra pen Bokajan Sub Division angkang lang kethe kanglum arat atum aphan ason ason kerap ahormu kipi pajordam pusi Bokajan netum apherangke KAT News along birta nangpale. Bokajan Sub Division along lang kethe kepho arat aphan Bokajan Pranabananda Seva Kendra pen jo podap kenangsot ahormu rondam. Laso akendra pen jasemet Kaziranga ahavar lang kethe kepho arat aphan pe ri lapen dawai haihui ronpon. Swami Chinmayanandi Maharaja kejap pensi lang kanglum arat aphan kerap pajir. Seva Kendra pen Bokajan Sub Division angkang anpar Assam Majuli bithe bitha along ta lang kanglum arat aphan kecho kejun lapen dawai haihui rondam. Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.